Kristjan ja Raul mängisid veerandfinaali Soome esipaari Iikka Heino Henri Aarnio vastu, et kuidas mängu kommenteerite? Mäng üldiselt oli hea, tegime hea mängu, aga kahjuks me olime terve mängu vältel kogu aeg taga rollis. Et kogu aeg olid 2-3 punkti nemad meist ees ja me üritasime saada sinna nii-öelda viigi peale paar korda saime, aga siis nad läksid jälle natuke eest ära, et kogu aeg olime taga rollis. See vahe oligi väga napp mõlemas keimis, et mille tahate ise tunnet, et see taga roll tekis või jäi? No nad on sellised hästi pisikesed ja nobedad nii-öelda ja sellises ütleme siis teravas ja võrgumängus on nagu suhteliselt nagu head, et me nagu ise arvame, et meie trump just see nagu ei ole ja siis me ütleme põhimõtteliselt selle elemendiga me jäime nagu kogu aeg nagu kaitsesse ja kokkuvõttes põhimõtteliselt ma arvan, et see element oligi see, mis meie ütleme siis vastaste kasuks selle mängu nagu kallutas. Teil see vist on teine veerandfinaal kodusel turniiril läbi kõige aastate. Et kuidas te tervikun oma turniiri kokku võtate? Võtaks üks see paneks keskmisinde. Tugev neli. Et loomulikult oleks tahanud poolfinaali kätte saada, aga seekord jäi see püüdmatuks ja järgmine aasta proovime uuesti. Jah, selles mõttes pigem mängudega võib pigem nagu rahule jääda. Et noh, mõningad nüansid on, millega peab nagu kõvasti veel tööd tegema, aga muidu üldine mängupilt, ma arvan, et oli hea. Nüüd see on aasta esimene turniir. Kevadel on Euroopa meistrivõistlused. Kas EM on teie selle aasta üks põhieesmärke? Jaa, kindlasti. Eelmine aasta esimest korda käisite EM-il, et kuidas see kord loodetavasti teist korda mindes, et millised ootused on? No loodaks seda tulemust vähemasti korrata, et eelmine aasta sai suhteliselt hea tulemus ette tehtud, et kui see aasta sama õnnestuks teha või äkki veel paremini, et siis ma arvan, et see võiks olla nagu selline eesmärk. Aga loodame, et nii läheb ja aitäh! Aitäh!